ubundi uri kumbwira nje kuryama ntunyaho ninde urataba uzi nkaryoshye nanone rero ni sawa nani ibiyoga yirirwaga ari kunywa ubundi urakimara umpaye kari bukemwa Denga igiceri kijana umpaye cagura ubugari burenze ubwo burampaza ubu ntabwo bwambaza Muso ubugari ni buke wa mugabo akindi mufite cyo gucuruza cyo kurya se turabifite ne byinshi cyane mufite imineke pape nayo mufite avoka nayo ntayo tamandazi nayo ntayo ari iki se dufite ibidiye basi mbica 50 ko byuzuye ra ubundi urakimara ko wakigabo urajya yaryoshye mwo ubundi ko mwakoze dutora kano kanyura kimaze wa mugabo mwakoze dutora kabisa basumbe ibyo 150 jigita tuwe urimo mukiriya wakugurisha ndi yaho dutora kabisa yashiraho n'ikindi wa mugabo wenda guturikira ngahara yaho n'ikindi n'igitano kanguhe tazapfa Yoza kutongera 50 wowe nyongeye kwibaza hanyuma ari kwavugana nta kibazo bagiye bigaba ngo byarya naragenze ndabona uzi nkaryoshye nanone rero ajya si 150 nari kuguha ni 150 ndaguha akeramwa mbese wagurisha yagurishaho mwongereho muri gukora ntoya cyane yes kanyota bite kanyota uranywa kanyota wansoma kanyota uranywa kunywa kwawe bizagukora sinanakubwiye mba niguriye ibyo wagisha mba niguriye Kadogosho ngambe urugo banahageza abangari bose bagurugwagwa bonge urungu kwazi kumwe kadogosho uburi kubona ko kanjiranye sha kandi agacuma kanje nika kadogosho urishimye kuva ndyamye hasi sha ngwino hano sha uzane n'icupa ry'inzoga watetse sha gasuzuguro
Gasuzuguro wambwa. Niki se? Kuba wiriwe uryamye mu nzu yanjye unyamo sura ukora ibintu byose. Uzi ko nabiguze amafaranga menshi. Waje wasinze wenda kundera ibigambo. Aba bantu bose ndabimura. Wamaze. Bana bagira agasuzuguro. Zana inzoga yanjye ninkweresha. Nicu ngwaga. Gasuzugurosha. Kutihutasha ukubanza warunywa. Enda. Nsukirasha kumuje muruba. Narakubyaye ntiwambyaye. Inkwako. Sokamusha naraguze. Intoki zanjye nateye zose. Indoki. Aka ntago ngakwiriye. Rekeraho shaka urakasikira abandi bakanywa. Ariko ukazana utagasoma. Zana. Nose muri wenda kwigwa yimena. Mwatetse. Watetse sara amafaranga uduhaye. Ibi nibyo biryo byaye. Ibiso wabije. Nguhunyweho. Indese njese nkoga inzoga. Fata ugotomere. Ndago nabimbwa ngawe. Fata hintamasha. Ndago nabimbwa ngawe. Ngaho genda uryame n'ubundi. Dore abana nta nicyo bamaze muri iki gihe. No gukonsoma no kwituma muri wese gusa. None wowe utumaga mu nzu. Narayiyubakiye wese. Nimba bishoboka muzubaka izanyu. None kose. Genda uryame sha genda uryame. Nawe uzanywe zawe. Ubundi uri kumbwira nje kuryama nunyaho ninde uratabaza. Kubyara abantu ukiri mutoya. Ariko uziko Mabamungana. uziko wone Niba kubaha reka reka. Dore. Urakabaho mwimanyu wamaye. Akakaba uburyohe wayirarimo amasukari. Ubundi iyo nga wirukaga mu kamuru kuvuga ninde wayiko iri. Sasa. Zano buringi sana. Sasa. Zani rindi chupa zani. Kwa kanyota muraho. Yego. Mwiriwe mutera. Ni sawa? Siko yabaye ucamwa. Meze biteze. Ni sawa nani yoga yirukaga ari kunywa ndana. Mufate. Kuyo mugabo mwana yanjye. Mufate. Akunda kunywa pe. Umva. Zino nzoga nzimuke. Ndagaruka zino nzoga zamuvuyemo ndi kumva ndi kwihuta uzamubwire ko nageze hano nari kumushaka. Ubwo mwirirwa. Ndabayoboye mu. Kaburi. Abagira amafaranga. Ndabafasha. Abagifite amafaranga. Bacanywe yacahawe. Enda uzapfuca wa mugabo.